Michael le ngaˬ heh awˬ te leh leh g'a teˇ g'aˇ heh-oˬ. Hk'e te leh awˬ bon uiˍ jaˇ yaˇ nyi heh te leh le, teˇ geh le haꞈ a nyi understand te g'a tuˬ, yaˇ suhˍ yaˇ nyi chi hk'aw a nyi teˇ geh dawˇ mawˬ tuˬ lehˬ, yonˍ sheˍ teˇ ceuˬ mehˍ a shu yaˇ nyi ve saˍ laꞈ a hpaw shiˉ g'aw laˬ sheˍ. Liꞈ hpu awˬ laiˉ taw cawˇ hk'e le ngaˬ tawˇ tcuhˉ ma tawˇ tcuhˉ ma teˇ hpaˍ leh yuˬ tuˬ yaˇ leh, teˇ geh a oˇ ve hkawˇ hk'e kuˉ laˬ sheˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ oˇ ve a htoꞈ a caˉ daꞈ ve hkawˇ hk'e te a caˉ daꞈ sheˍ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ ca dawˇ mawˬ sheˍ yaˇ leh yaˇ nyi miˬ guiˬ chi htaˇ lo yonˍ sheˍ g'uˇ sheˍ awˬ lawn neˬ chi ve htaꞈ awˬ hpeuˇ ma dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ leh a nyi teˇ geh a nyi Yonˍ sheˍ g'uˇ sheˍ teˇ ceuˬ chi ve htaꞈ dawˇ mawˬ gaˇ ve yonˍ sheˍ g'uˇ sheˍ awˬ lawn neˬ chi ve awˬ hk'oˆ hk'e te sheˍ yonˍ sheˍ. A nyi miˬ guiˬ hk'oˆ lo ca dawˇ mawˬ sheˍ leh awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ oˇ piˇ maˇ htaˇ g'awˬ a nyi neˬ chaw lo Aˍmeˍriˆkaˍ miˇ chi ve a nyi teˇ g'aˇ liˇ maˇ dawˇ shiˍ maˇ dawˇ pawˍ haw mehˍ. A yiˇ a pa nyiˇ maˇ la laˬ haw a nyi chaw lo g'a k'ai leh neˬ hk'e te leh, g'a te leh g'a chehˇ law yaˇ teˇ hpaˍ liˇ chaw lo g'a hu yaˇ hu te leh chi hk'e hk'a pehꞈ nu hpehˇ law leh teˇ g'aˇ leh a nyi a pa shaˍ laˬ haw mehˍ. Hk'e te yaˇ pa taw leh mvuhˇ hkeh hpehˇ a chehˇ mehˍ. Mvuhˇ htaˇ lo a nyi haꞈ maˇ maˍ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ hkeh te leh maˇ maˍ shawˉ mehˍ a nyi neˬ chaw g'a k'ai law leh, hk'e te yaˇ pa taw chi hk'e a nyi laˇ sheˍ awˬ yaˇ awˬ hk'aw lo chaw lo yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo, g'uˇ sheˍ awˬ hk'aw lo te leh, a nyi maˇ shiˍ sheˍ awˬ hk'aw lo liꞈ hpu viˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi hehnˇ g'awˬ mawˇ shiˍ tuˬ yaˇ. Hk'e te yaˇ pa taw leh, G'uiˬsha hkawˇ hkeh te leh yonˍ sheˍ tawˇ hk'aˇ neˬ chi ve hpaˇ soˍ hpawˇ ha k'oˆ yaˇ ha sheˍ, neˬ chi ve awˬ hk'aw lo a nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ. Liꞈ hpu neˬ chi ve awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ sheˍ hkawˇ hkeh te leh yonˍ ve hkawˇ hkeh te g'a tuˬ hkawˇ hkeh te leh, step by step neˬ chi ve, time by time, year by year neˬ chi ve awˬ hk'aw lo hkawˇ hkeh k'oˆ laˬ sheˍ teˇ hpaˍ htaꞈ a nyi shiˍ tuˬ yawˇ ve history teˇ hpaˍ oˇ htaˇ lo te laˬ haˉ sheˍ a nyi maˇ mawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi maˇ shiˍ maˇ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo yaˇ nyi a nyi awˬ co-e lo, your turn, my turn lo gaˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te pa taw chi ve htaꞈ a nyi na yuˬ leh yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo, g'aˇ baˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, na yuˬ sheˍ awˬ hk'aw lo hkawˇ hkeh te haꞈ shiˍ g'a tuˬ le. Hk'e te yaˇ pa taw nawˬ ve caˇ tuˬ cawˬ haw k'oˆ leh maˇ lo hpu cawˬ haw k'oˆ leh nawˬ maˇ oˇ kanˉ te teˇ ceuˬ maˇ oˇ yiˇ te ve maˇ oˇ hpu g'a mehˍ sheˍ. Mvuhˇ miˬ yaˇ hk'aˇ suh mehˍ. Mvuhˇ miˬ yaˇ hk'aˇ suh hk'e te nawˬ a meh yaˇ nyi chi ve a nyi kaˇ laˇ piˇ awˬ hk'aw lo la leh liꞈ henˇ chehˇ te chi ve, liꞈ teˇ hpaˍ naiˉ hkuˇ geh lo k'ai leh, teacher geh lo k'ai leh, high school lo k'ai leh henˇ chehˇ te, school lo k'ai leh henˇ chehˇ te liꞈ mvuhˇ miˬ hk'aˇ suh nawˬ oˇ lo yiˇ henˇ ve oˇ ve cawˬ chehˇ oˇ ve g'a cawˬ leh oˇ ve henˇ tawˇ ve ngaˬ oˇ ve haꞈ te caˇ tuˬ ve haꞈ te g'a ve tawˇ leh henˇ chehˇ cawˬ ve haꞈ, oˇ ve haꞈ henˇ chi hk'a shuˍ shuˍ, chi hk'a shuˍ shuˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ k'ai te leh henˇ tuˬ chehˇ yaˇ oˇ ve haꞈ hk'a shuˍ shuˍ henˇ leh, teˇ pehˇ lehˬ maˇ na liˇ chehˇ cawˬ mehˍ. K'ai tcuh liˇ teˇ ceuˬ te ve teˇ ceuˬ te tuˬ yaˇ. Hk'e te chi, hk'e te tuˬ chi yaˇ-oˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, hk'e te pa taw nawˬ hk'aˬ hk'e yonˍ leh k'ai tcuh laˬ sheˍ nawˬ hkawˇ na leh te tuˬ sheˍ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liˇ yawˇ henˇ tawˇ sheˍ k'o, nawˬ a liˇ hk'aˬ hk'e kawˆ gaˬ laˬ sheˍ-oˬ. Nawˬ liˇ yonˍ sheˍ pa taw leh nawˬ liˇ oˇ ve haꞈ te leh oˇ ve g'a caˇ tuˬ leh shiˍ leh sheˍ pa taw leh nawˬ k'ai piˇ laˬ nawˬ hk'aˬ hk'e gaˬ ve leh nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e piˇ leh oˇ ve liˇ gaˬ te piˇ sheˍ-oˬ. Hk'e te chehˇ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ miˬ yaˇ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ gaˬ piˇ sheˍ k'o lo, nawˬ a hk'aˬ hk'e gaˬ la, nawˬ a yawˇ a gaˬ la, Yeˍsuˆ yaˇ hk'aˬ hk'e gaˬ daꞈ la sheˍ hk'e te leh, gaˬ daꞈ sheˍ k'o lo nawˬ kanˉ te sheˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te yaˇ yaˇ nyi miˬ guiˬ chi htaˇ lo nawˬ g'a tuˬ hpu shi mawˇ jeˇ teˇ hpaˍ, laˇ shawˍ teˇ hpaˍ g'a tuˬ hk'e te laˬ sheˍ-oˬ. Hk'e te g'a sheˍ a nyi mawˇ chehˇ jeˇ a meh chi ve, chi htaˇ lo lehˬ, the human teˇ hpaˍ lehˬ, Christ teˇ hpaˍ lehˬ hk'e te chehˇ jeˇ teˇ ceuˬ le le a tuˬ cawˬ tiˉ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, chi ve miˬ guiˬ yaˇ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ lehˬ, hk'e te g'a chehˇ yaˇ mehˍ lehˬ hk'e te chehˇ hk'e te yaˇ pa taw leh mvuhˇ miˬ yaˇ haꞈ hk'a shuˍ shuˍ, yehˬ hehˉ hk'e te leh yonˍ leh a nyi hk'e te leh yonˍ leh henˇ sheˍ hk'a shuˍ shuˍ yaˇ nyi, a nyi ve G'uiˬsha hpawˇ lo kawˆ hpawˇ g'awˇ sheˍ teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kawˆ hpawˇ g'awˇ sheˍ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hkawˇ hk'e te leh yonˍ cawˇ leh a ve a daꞈ teˇ hpaˍ, hkawˇ hk'e leh na yuˬ cawˇ leh chi ve awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ maˬ hk'e te pa taw maˇ mawˇ shiˍ sheˍ teˇ hpaˍ lo a ciˉ mawˇ piˇ sheˍ lo a, cawˬ hoꞈ ve leh hk'aˬ hk'e k'oˆ laˬ ve a ciˉ Pawˇluꞈ tcuh yaˇ k'oˆ ve, maˇ mawˇ shiˍ teˇ hpaˍ lo a mawˇ cawˇ tawˇ law mehˍ hpehꞈ tawˇ law sheˍ chi ve a k'oˆ ve a k'oˆ ve maˇ a shiˍ, a ve a naˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve a nyi maˇ mawˇ maˇ shiˍ sheˍ lo a, chehˇ chehˇ ce law tuˬ lo maˇ heˆ tuˬ hk'e te mawˇ a sheˍ hk'e te yoˬ hehꞈ. Chi ve a k'oˆ ve a tcuh piˇ naˍ jaˇ sheˍ. Hk'e te pa taw yaˇ nyi chi hk'a shuˍ a mawˬ future awˬ hk'aw k'ai tuˬ nawˬ ve step by step awˬ hk'aw lo nawˬ te k'ai tuˬ nawˬ haꞈ gu laˬ sheˍ hpehˇ te laˬ sheˍ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˬ sheˍ cawˬ sheˍ chi ve hk'aw lo chi hk'e te tawˇ laˬ sheˍ G'uiˬsha ve, cuˇ yiˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ paˍ a nyi a dawˇ pawnˍ leh a nyi yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo hehꞈ, nyi hk'e te laˇ laˬ sheˍ mehˍ. Hk'e te a pa taw a ve a naˍ teˇ pawˆ chi ve haꞈ a nyi hk'aˬ hk'e dawˇ law liꞈ hpu k'oˆ laˇ sheˍ hk'a shuˍ dawˇ law leh, naˍ cuˇ sheˍ awˬ hk'aw lo hk'e te leh te g'a tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hk'e te pa taw yonˍ sheˍ chi ve haꞈ k'oˆ a sheˍ law awˬ piˇ maˬ teˇ maˬ, yonˍ sheˍ chi ve a te laˬ ha leh nawˬ yonˍ g'a ve a shu nawˬ kanˉ te sheˍ hk'a shuˍ, G'uiˬsha hpawˇ le teˇ pawˆ lehˬ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, bon hpawˇ hpehꞈ ve pa taw leh, bon liˇ shiˍ hk'aˇ awˬ hk'aw geh ve pa taw leh, shiˍ ve shu mehˍ. Nawˬ a htoꞈ te ve hkawˇ hk'e te ve, daꞈ la tuˬ a htoꞈ te ve hkawˇ hk'e te, chehˇ sha tuˬ a htoꞈ te ve hkawˇ hk'e te, nawˬ g'a caˇ g'a dawˇ tuˬ a htoꞈ te ve hkawˇ hk'e te leh, ha lehˬ shiˍ g'a tuˬ, joy Christ, joy Holy Spirit chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ, joy the Lord, joy the Father God chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ suhˍ shiˍ laˇ ve shu mehˍ. Hk'e te nawˬ chaw paˍ teˇ hpaˍ, nawˬ ve neighborhood teˇ hpaˍ, nawˬ ve chaw hteˇ teˇ hpaˍ le suhˍ shiˍ yaw hkawˇ hk'e te, ha daꞈ cawˇ leh hkawˇ hk'e te, maˇ ha daꞈ g'a tuˬ hkawˇ hk'e hkawˇ hk'e hpehꞈ tuˬ le chaw, chi ve change te g'a yaw e, chi ve ha nyi yaˇ nyi pa tuˬ leh, te tuˬ kaꞈ teˇ hpaˍ le suhˍ shiˍ laˇ ve a nyi, dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'e te pa taw chi ve ha yonˍ leh te g'a tuˬ le chi ve awˬ hk'aˇ le chi teˇ hpaˍ a nyi chi hk'e shiˍ tuˬ ha, chi hk'e k'oˆ a shiˍ yaˇ oˬ piˇ maˬ, te te nyi yonˍ hk'aˇ le chi ve hk'e te ve nawˬ hk'aw ka te leh tanˇ gaˇ sheˍ, nawˬ hk'aw ka te gaˇ sheˍ, nawˬ dawˇ hteˇ laˬ sheˍ, G'uiˬsha ngaˬ ha na a laˬ sheˍ ve, chi ve awˬ ngaˬ hk'aˇ k'oˆ ve te g'a sheˍ mehˍ, chi ve G'uiˬsha ngaˬ ha a shaꞈ teꞈ cawˬ leh ngaˬ ca te chehˇ te leh, G'uiˬsha ngaˬ ha pehꞈ sheˍ ve cawˬ, cawˬ g'a chehˇ lawˬ chi ve hk'aw a nyi, ngaˬ yonˍ hk'aˇ ve yawˇ hk'e maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ ve awˬ ngaˬ maˇ shiˍ a chaw ve shiˍ yaˇ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ. Ngaˬ ve yonˍ hk'aˇ hk'e ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ ha pehꞈ leh ngaˬ kanˉ te, ngaˬ kanˉ te cawˬ leh hpu shi mvuhˇ nyi leh g'a shiˍ tuˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo taˇ kiˍ taˇ cawˇ sheˍ. G'uiˬsha heˍ gaˇ heˍ ngaˬ te gaˇ sheˍ leh yawˇ te yawˇ heˍ tuˬ, nawˬ cawˬ maˇ cawˬ heˍ maˇ g'awˬ ceh. I don't care if you have too much. I don't care if you pay. Hk'e te leh Pawˇluꞈ tcuh yaˇ awˬ hk'e k'oˆ ve, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, why? Haꞈ ve naˬ teˇ hpaˍ, hk'e te leh yawˇ nyi shiˍ g'a sheˍ ve, hk'e te chaw yaˇ nyi maˍ g'a sheˍ yawˇ ve, a hk'e te leh nyi maˍ le. Chaw yaˇ nyi dawˇ sheˍ leh, hk'e te yaˇ pa taw a hk'e te leh hk'e te leh maˍ le, G'uiˬsha awˬ hk'e te tcuh ve a gaˇ leh hk'e te leh a shu hk'a k'oˆ meh dawˇ cheˇ leh, nyi ma awˬ hk'aw lo te tawˇ yeˬ hpehꞈ ve tuˬ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh te yeˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh, hk'e te yaˇ dawˇ hk'aˇ le chi ve, hk'e te pa chaw yaˇ ngawˬ la leh te sheˍ, teˇ ceuˬ le maˇ g'a hpehꞈ leh, a maˇ heˆ hpaˇ hk'a pehꞈ nu taˇ, yawˇ ve hpaˇ hk'a pehꞈ nu taˇ, ngaˬ le hk'a pehꞈ nu taˇ. If you like do, you do that. Nawˬ te gaˇ ve yaˇ nawˬ k'oˆ geh ve yaˇ a shu lo k'oˆ gaˇ tehꞈ, nawˬ te gaˇ ve yaˇ chi ne, yawˇ heˍ tuˬ haꞈ yuˬ tuˬ hehꞈ. Nawˬ cawˬ maˇ maˇ cawˬ maˇ sheˍ, yawˇ maˇ tawˇ sheˍ. G'uiˬsha hk'e k'oˆ laˇ sheˍ, k'oˆ leh Pawˇluꞈ tcuh yaˇ hk'e k'oˆ ve hehꞈ. Pawˇluꞈ tcuh yaˇ a shu a mawˬ sheˍ, Yeˍsuˆ a mawˬ sheˍ. Pawˇluꞈ tcuh yaˇ le G'uiˬsha a maˇ sheˍ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ k'oˆ yaˇ. Mawˇ hk'e te yawˇ hk'e k'oˆ yaˇ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'e te yaˇ hk'e te pa taw leh a nyi suhˍ hawˬ na g'a tuˬ, suhˍ hawˬ understand te g'a tuˬ leh, nawˬ hk'aw kaꞈ te taˇ tuˬ hk'e maˇ hkawˇ Pawˇluꞈ tcuh yaˇ k'oˆ sheˍ. Mvuhˇ ha g'a k'oˆ ce yaˇ mehˍ yaˇ mehˍ a nyi nuˇ ve g'a heˆ ce yaˇ chi ve yaˇ learn te leh, ngaˬ nyi nyi ha baˬ hk'aˇ chi mehˍ mehˍ taˇ tuˬ le chi ve, maˇ baˬ hk'aˇ Pawˇluꞈ tcuh yaˇ k'oˆ sheˍ, maˇ baˬ hk'aˇ ce nyi ha, ngaˬ nyi ha hk'a cuˇ maˇ te ce, nyi hehˉ shaˍ shaˍ sheˍ te g'a tuˬ, nyi hehˉ dawˇ lawˬ sheˍ te g'a tuˬ, nyi hehˉ hiˉ gaˇ sheˍ G'uiˬsha te tcuh sheˍ te g'a tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ sheˍ te g'a tuˬ ha k'oˆ a sheˍ ce. Maˇ baˬ hk'aˇ ce yaˇ, hk'e yaˇ-oˬ, taˇ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ ve awˬ hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te yaˇ pa taw leh a nyi chi hk'e shiˍ hpehꞈ tuˬ nawˬ te k'ai tuˬ kanˉ lo hk'e chi kiˇ leh yaˇ mehˍ. A shu nawˬ yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo cawˇ G'uiˬsha te leh, Pawˇluꞈ tcuh yaˇ le Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Maˍkeˍdawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ piˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ leh chi hk'e na g'a tuˬ leh liꞈ hpu tawˇ hkawˇ le chi ve a tcuh kiˇ le chi ve awˬ hk'aw lo yonˍ sheˍ awˬ lawn haꞈ leh nyi chi ve yaˇ-oˬ, nawˬ taˇ tuˬ hkawˇ hk'e te taˇ te hk'e te ve, G'uiˬsha hkawˇ hk'e te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a pa taw leh, nyi te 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 suhˍ haiˉ shaˍ pa la pa htaˇ hk'a peu-eˬ hpehꞈ a sheˍ cuˇ k'o nawˬ hpehꞈ ve sheˍ yaˇ, everything now, enough. Piˇ sheˍ yaˇ-oˬ, hk'e maˇ hkawˇ nawˬ loˍ sheˍ cawˇ sheˍ mehˍ, ngaˬ loˍ sheˍ awˬ tiˉ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo future k'o leh nawˬ hkawˇ hk'e te k'ai tuˬ, ngaˬ hkawˇ hk'e te k'ai tuˬ, hkawˇ hk'e te g'a tuˬ hehꞈ. Nawˬ ve awˬ suhˍ g'uˇ suhˍ te k'ai tuˬ hehꞈ. Loˍ sheˍ cuˇ yiˍ cawˇ mehˍ. Chi ve awˬ G'uiˬsha te laˇ sheˍ enough hpehꞈ ve sheˍ. Hk'e le G'uiˬsha gu laˬ cawˇ a nyi yoˬ leh na yuˬ ve te a lawn sheˍ yaˇ. Hk'e k'oˆ ce yaˇ mehˍ. Hk'e te nawˬ kanˉ haˉ yonˍ laˬ leh nawˬ kanˉ maˇ ve cawˇ chehˇ laˬ, hpu maˇ cawˇ chehˇ laˬ, nawˬ maˇ yeˇ te g'a haw la mehˍ laˬ teˇ hpaˍ. No, we can't. We can't get it. Maˇ g'a sheˍ yaˇ-oˬ, a nyi maˇ yeˇ ve sheˍ pa taw leh, kanˉ maˇ ve awˬ suhˍ mehˍ, hpu maˇ ve awˬ suhˍ, hk'e le mehˍ le nyi dawˬ sheˍ, suhˍ piˇ maˇ yeˇ dawˬ yaˇ maˇ-oˬ, nawˬ a laˬ awˬ te laˇ ngaˬ chi hpehꞈ la k'oˆ ce cawˇ sheˍ yaˇ. Mvuhˇ yaˇ hk'a gaˬ hk'e te k'oˆ naˆ hk'a te g'a sheˍ yaˇ. Hk'e te pa taw mvuhˇ yaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha liˇ awˬ ha hpu liˇ chehˇ chehˇ ce yaˇ, mvuhˇ yaˇ hk'a gaˬ laˬ awˬ te laˇ nyi hk'e te g'a laˇ-oˬ ce yaˇ, a shu maˇ ve manager la yawˇ ve supervisor hk'a shuˍ shaˍ. Hk'e k'oˆ ce yaˇ a nyi haꞈ, hk'e te pa taw a nyi yiˇ sheˍ awˬ hk'aw lo g'a g'a te ve sheˍ yaˇ. Hk'e te teˇ pawˆ nyi htaiˍ te daꞈ ve hk'aw lo a nyi te maˇ cawˇ ve taw a nyi g'a k'oˆ ve teˇ pawˆ. Chi hk'a shuˍ mehˍ, G'uiˬsha liˇ a nyi te maˇ cawˇ ve pa taw yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ, yawˇ g'a hpehꞈ laˇ sheˍ, yawˇ gu laˇ sheˍ, yawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai te yaˇ pa taw maˇ na te te leh yawˇ g'a k'oˆ ve yaˇ. Yawˇ ve lawˬ hk'aw lo maˇ chehˇ te yaˇ. Chi ve miˬguiˬ hk'oˆ lo tehꞈ maˇ chehˇ chi teˇ yanˇ. Chi teˇ pa taw leh G'uiˬsha hpawˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ e sheˍ a, nawˬ G'uiˬsha hpawˇ kaꞈ te Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo te ve teˇ pawˆ, yawˇ a nyi hkawˇ maˇ na le, hkawˇ maˇ na ve hehꞈ. Maˇ na le, shawˍ maˇ hpaˇ te leh maˇ shiˍ, a nyi ve shiˍ peuˬ va yehˬ te leh yawˇ kaꞈ ve mawˇ leh te te yehˬ, yawˇ hpu caiˍ hpawˇ, nawˬ kaꞈ te hpawˇ, mehˍ, chi hk'a gaˬ hehꞈ. Hk'e le yaˇ nyi a nyi kaꞈ te, a nyi awˬ pon yawˇ taˇ sheˍ, a nyi hpeˇ maˇ te ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ a nyi hpeˇ te leh te chehˇ yaˇ ve yaˇ nyi taˇ tuˬ suh ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pon taˇ leh kaꞈ te ve chehˇ yoˬ. Nawˬ iˉ chaw yaˇ gaˬ daꞈ leh, liꞈ hpu iˉ ve teˇ hpaˍ shaw awˬ teˇ haꞈ g'a shaw awˬ taˇ tuˬ loˍ nawˬ hk'aw hk'e te shu a gaˬ ve tuˬ leh shu G'uiˬsha hk'aw hk'e te chiˇ mawˬ tuˬ shu hk'aw hk'e te G'uiˬsha shiˍ tuˬ teˇ hpaˍ law shaw kuˉ laˇ ce yoˬ. Ngaˬ teˇ kaꞈ teˇ ceh teˇ kaꞈ teˇ ceh shaw tuˬ laˇ haw. Hk'e le ngaˬ liꞈ hpu a maˇ g'awˬ a shiˉ saˍ laˍ g'awˬ sheˍ, oˇ ve teˇ hpaˍ te leh ngaˬ lo te teˇ ve teˇ haꞈ k'oˆ a gaˇ shiˍ yaˇ lehˬ, hk'e te pa awˬ yanˇ mawˬ tuˬ a pa taw maˇ ve g'awˬ ve a nyi k'oˆ daꞈ shiˍ chi ve naˍ maˇ g'a haw, a nyi a duˬ suh te maˇ leh liꞈ hpu a leh g'awˬ chehˇ ve hk'e te pa tcuh tcuh kiˇ maˇ ve hkawˇ hk'e k'oˆ chehˇ ce, a htoꞈ hkawˇ hk'e te ve, awˬ bon cawˬ sheˍ hkawˇ hk'e te, gaˬ daꞈ sheˍ hkawˇ hk'e te ve, iˍ laˇ mawˬ laˇ sheˍ hkawˇ hk'e te ve, a nyi yonˍ sheˍ teˇ teˇ haꞈ hpaˇ oˇ ve cawˬ sheˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo leh chi ve teˇ hpaˍ haꞈ chi hk'e k'oˆ a shiˍ yaˇ nyi teˇ geh liꞈ hpu hk'aˇ suh g'a hk'oˆ piˇ chehˇ ve le. Maˇ ve g'a naˍ leh maˇ ve hkawˇ hk'e k'oˆ chehˇ le hk'e, chi teˇ hpaˍ lo chi hk'e k'oˆ a shiˍ yaˇ lehˬ, shaˍ hpaˇ laˬ pa htaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a hpehˇ laˇ ve chi yaˇ maˇ ve awˬ hk'aw lo hk'e te maˇ ve haꞈ g'a shiˍ g'a shiˍ law ce. Shiˍ shiˍ teˇ maˇ hpu g'a ve teˇ pawˆ lehˬ shiˍ ce awˬ hk'aw lo leh, nyi ma teˇ maˇ hpu shiˍ ce. Hk'e te pa taw shiˍ shiˍ pa taw leh, nawˬ te yaw naˍ yuˬ leh nawˬ shiˍ mehˍ ce pa taw leh, naˍ yuˬ shiˍ teˇ htaiˇ chehˇ yaw naˍ yuˬ shiˍ cawˬ shiˍ ce pa taw nawˬ shiˍ mehˍ ce teˇ ve daꞈ haw, maˇ ve daꞈ haw, maˇ maˇ daꞈ haw leh shiˍ ce teˇ hk'e te naˍ yuˬ shiˍ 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 maˇ maˇ shiˍ daꞈ haw mehˍ, different mehˍ. Naˍ yuˬ leh shiˍ shiˍ maˇ ha. Hk'e te pa taw chi hk'e a, nawˬ shiˍ chehˇ ve cawˇ maˇ cawˇ e leh daꞈ maˇ daꞈ tuˬ g'a maˇ g'a tuˬ shiˍ chehˇ k'oˆ yaw. Nyi shawˍ nyi shawˍ te laˇ cawˬ kanˉ ce. A nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo a tuˬ te maˇ te le nawˬ a tehˉ shiˍ leh cawˇ maˇ cawˇ tuˬ le nawˬ shiˍ leh yaw. Hk'e te pa taw hk'e le yaw. Hk'e te pa taw a nyi chi hk'e ve haꞈ na g'a tuˬ leh, chi ve teˇ hpaˍ haꞈ a nyi dawˇ mawˬ g'a tuˬ, a nyi viˉ nyi ma awˬ hk'aw lo, co ha awˬ hk'aw lo, awˬ shehˍ ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a nyi a te ke laˬ sheˍ, G'uiˬsha a nyi a hk'oˆ hk'e k'oˆ a laˬ sheˍ teˇ hpaˍ haꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ leh, shiˍ sheˍ g'uˇ sheˍ awˬ hk'aw lo leh, hk'e te pa taw chi hk'e k'oˆ a yaw nyi chi ve awˬ hk'aw lo shiˍ sheˍ, shiˍ sheˍ g'uˇ sheˍ teˇ g'aˇ nawˬ hehˉ nawˬ leh k'oˆ geh g'a nyi heˆ sheˍ nawˬ g'a shiˍ tuˬ hehˉ g'a k'ai sheˍ, nawˬ shiˍ gaˇ ve, ngaˬ shiˍ gaˇ ve, ngaˬ maˇ yeˇ ve ngaˬ maˇ shiˍ leh nyi heˆ shiˍ laˬ sheˍ, ngaˬ maˇ shiˍ leh ngaˬ maˇ heˆ leh te leh a meh. Saˍ laˍ law ngaˬ ha shiˍ k'oˆ paˇ coˇ leh ngaˬ ha shiˍ k'oˆ paˇ maˇ coˇ, ngaˬ ha shiˍ k'oˆ hk'aw geh maˇ g'a te hehˉ meh. Ngaˬ maˇ shiˍ leh te leh maˇ heˆ tehꞈ maˇ shiˍ maˇ heˆ tehꞈ maˇ shiˍ chehˇ yoˬ. Chi hk'e te yaˇ oˬ. Hk'e te pa taw yaˇ nyi nyi heˆ ha shiˍ k'oˆ a hk'aˬ heˆ tuˬ laˬ sheˍ nyi heˆ ve a te leh g'a laˬ sheˍ nyi heˆ shiˍ yaˇ te leh nyi heˆ heˆ leh shiˍ leh yaˇ te leh g'a sheˍ ve. Hk'e te nyi heˆ a shu leh hk'aw leh chi awˬ hk'aw lo heˆ laˬ piˇ te, mvuhˇ yaˇ nyi heˆ yaˇ te leh hk'e te g'a laˬ sheˍ teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ step by step g'a laˬ sheˍ hk'e te piˇ te a nyi yaˇ nyi nyi, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve step by step ve chi, nawˬ a htoꞈ te sheˍ, a htoꞈ hkawˇ te sheˍ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ha ga piˇ sheˍ, mehˉ ve nawˬ g'a piˇ sheˍ, bon hkawˇ maˍ sheˍ, hk'e te ve shu a caˍ piˇ tawˍ piˇ ga piˇ sheˍ, nyi shawˍ nawˬ tawˇ a shiˍ yaˇ nyi shawˍ, nyi shawˍ laˇ yaˇ hk'e te ve nawˬ tanˇ gaˇ sheˍ, tanˇ piˇ sheˍ, hk'e te ve saˍ laˍ ha nyi tanˇ ve leh saˍ laˍ nyi ga piˇ saˍ laˍ kanˉ maˇ te ve caˍ piˇ sheˍ chaw tawˇ a sheˍ hk'e te ve ha leh bon hkawˇ maˍ tuˬ, liˇ a chaw tawˇ a sheˍ, yuˬ ve leh shu ha bon hkawˇ caˍ piˇ bon hkawˇ tawˍ piˇ leh, shu haꞈ sheˍ g'awˇ sheˍ biˇ tiˍ biˇ caˇ maˇ cawˇ sheˍ, naˇ tsuhˇ naˇ yaˇ maˇ cawˇ sheˍ caˍ piˇ laˇ leh, chaw maˍ piˇ leh nyi shawˍ G'uiˬsha k'awˇ yuˬ la sheˍ ve chaw tawˇ a sheˍ yaˇ k'oˆ lo tcuh la piˇ le. Nyi chaw yaˇ oˬ, a nyi viˉ kaꞈ yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ a nyi te tuˬ, a ve laˬ teˇ pawˆ chi ve yaˇ, hk'e te yaˇ pa taw shiˍ sheˍ g'uˇ sheˍ awˬ lawn leh chi ve a, shiˍ sheˍ haꞈ, a nyi chi hk'e g'a shiˍ sheˍ yaˇ, ngaˬ nyi heˆ maˇ shiˍ ve, ngaˬ nyi maˇ shiˍ ce lo maˇ le k'oˆ piˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'oˆ laˇ ce, ngaˬ maˇ shiˍ ce. Hk'e te yaˇ pa taw hk'e te yaˇ mehˍ tawˇ tcuhˉ te hk'e te yaˇ maˇ shiˍ ve hk'e te leh maˇ shiˍ ve le ve, yawˇ liˇ a nyi a maˇ shiˍ ve, shiˍ awˬ shiˍ chehˇ ve yawˇ awˬ shiˍ shehˍ hpaˇ, hk'e te a nyi maˇ shiˍ ve hk'e te leh maˇ shiˍ ve hk'aw geh leh chi leh tawˇ tcuhˉ ve tawˇ peˍ tawˇ kaˇ ve chaw tawˇ a yaˇ leh, hk'e te yaˇ pa taw a nyi chi hk'e na a tuˬ leh, nyi ma teˇ ma awˬ hk'aw lo shiˍ sheˍ awˬ lawn haꞈ, a nyi teˇ geh a henˇ yuˬ leh, chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shiˍ sheˍ awˬ lawn haꞈ laˇ ve hkawˇ hk'e te chehˇ ve, chaw yaˇ, nawˬ chaw yaˇ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo sheh leh awˬ hk'aw lo k'oˆ a sheˍ, a nyi chaw yaˇ yonˍ sheˍ teˇ ceuˬ maˇ cawˇ ve ce, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh hpu te maˇ g'a ce. Hkawehˇ te a lawˬ hehꞈ, chi ve a ca k'oˆ ve example te sheˍ leh, ngaˬ yaˇ ve k'oˆ saˍ laˍ paw htaˇ yaˇ ve k'oˆ lo, chaw awˬ pa ha maˇ ha leh awˬ pa maˇ shiˍ ve hkawˇ te leh, hkawˇ te te g'a le. Hkawˇ te awˬ pa, awˬ pa saˍ laˍ paw htaˇ hkawˇ te nyi hk'aˇ suh te te g'a le, awˬ yaˇ maˬ awˬ pa htaˇ, ngaˬ nyi hkawˇ te ngaˬ yaˇ awˬ pon hkawˇ te nyi hk'aˇ suh te g'a le ngaˬ. K'oˆ leh maˇ na e hkawˇ kaꞈ te ngaˬ awˬ haˆ jaˇ ve, saˍ laˍ paw htaˇ leh haˆ jaˇ ve awˬ yaˇ a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, haˆ jaˇ ve awˬ yaˇ hk'e te pa taw leh mawˬ hehꞈ, yaˇ ve maˇ na le ve hkawˇ te a. Hk'e te yaˇ yawˇ G'uiˬsha teˇ pawˆ G'uiˬsha pawˆ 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 ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ pawˆ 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 leh k'oˆ ce, Oˇ hk'aw lo